Soo aus ekj ieescht aul säd, ekj kunn hieren, soo aus onse Kjinja vetalden, dan waut fa Movie dee jewatcht hauden. Krakjt soo deed daut met Frind. Un ekj weet nich, wie daut beläft haben, oba ekj kunn daut enwoaren aun onse Kjinja. Wan een jieda Mol, dan okay, dit Kjint wia nu met dän Kjlien jerast un dan stald hee sikj soo opp. Näakjstet Mol wada, näakjstet Mol wada. Ooda ekj kjikj opp eemol, woo mien Kjint sikj aum Mondach oppstald, dan docht ekj, okay, met däm es dee Sindach kjlien jerast. Un wan daut ieescht jieda Mol deselwje wia un dee sikj dan, waut see doa von nich oppstald, dan wist ekj, daut es nich een gooda Frint fa mien Kjint. Un ekj well nich to mien Kjint komen sajen, oh nä, du motst nich met jan Frint sennen. Daut es nich fein. Ooda jan siene Mame deit soo, ooda waut emma, ooda. Daut well ekj nich. Miene Mame wia sea weis. Doa wia mea mol, waut ekj nu dan, wie groot ekj wort, daut de eene Taunte, see haud leicht waut jesajcht, uk äwa mie, un uk äwa dän aundren Frint. Un Mame haud mie daut niemols jesajcht. Un aus ekj groot wia, dan jrubbeld ekj doaräwa, wan miene Frind räden noch mol von waut jane Taunte emma säd äwa aulem. Dan docht ekj, oba waut fa een Taunte, dee äwa mie niemols waut jesajcht haft. Wan see äwa de aundre haft dee aules jesajcht, wuarom wudd dee äwa mie nich haben? Soo ekj fruach Mame. Ekj säd, jane Taunte, miene Frind räden von, dee säd emma aul Sachen äwa an, woo see wieren un soo wieda. Ekj säd, wuarom haft dee äwa mie niemols waut jesajcht? Dan funk miene Mame aun to lachen. Un see säd, nä, dee deed. Waut haft mie daut dan jesajcht? Soo, ekj wist daut nich. Nu haud ekj noch een schlajchten Endruck von dee Persoon. Un soo daut wia fein, daut Mame mie daut nich jesajcht haud. Soo, ekj hab vesocht met onse Kjinja daut to doonen. Wan ekj enwoa, dit es nich een gooda Frint, dan deed ekj daut vesieekjen soo opptoläajen, daut et bloos goot utkjeem, daut see kunnen met dee toop sennen. Oh, nu es doa wada waut aunjekomen, nu kaun ekj nich met dise toop sennen. Veleicht met somebody else, ooda woo emma daut dan es. Oba ekj vesocht daut dän Wajch opptoläajen, daut see weinja un weinja met dee toop wieren, wiels ekj wist, dit wia nich een gooda Frint. Oba ekj kaun nich gonen sajen, daut es een schlajchta Frint, met däm saust du nich toop sennen. Soo, wie aus Elren sent schuldich opptopaussen, waut haben onse Kjinja fa Frind, met wäm sent dee toop. Aus onse Kjinja ieescht jrata wieren, dan hab ekj an noch mol jesajcht. Un een von onse Mejales, see haud een Frint, daut wia bloos nich een gooda Frint fa ar. Soo, aus see sikj oppstald, emma wan see wia met dee toop jewast, ekj sach daut bloos, dit schauft nich. Un soo wia bie dän aulem Teenagers, soo wia aul veleicht 16 Joa, ooda 17, nä, 17 veleicht nich. Oba dan säd ekj ar daut. Ekj säd daut mol krakjt waut daut deed, daut see dan mol selfst sullen oppaussen. Na, see jleewd daut bloos nich. Soo see wia emma wada met dee toop. Un dan met eemol kjeem doa waut mank en äa Frintschoft, daut see bloos nich mea soo väl toop wieren. Dan wieren see aul noch stoot, nich soo väl met dee toop jewast. Un eemol säd see to mie, see sach daut, woo äa aundra Frint, waut nu met jane Mejal toop wia, un see säd, Mensch, aus dee sikj oppstald, daut soo un soo un aulahaunt haud see. Un dan funk ekj aun un säd, oh, daut es wuarom du sädst, daut ekj sull nich soo väl met dee toop sennen. Dan funk ekj daut bie, dan sach see daut selfst. Mie wia daut interessaunt, daut ekj jeschauft haud. Oba see sach daut äwa dän selfst. Soo, wie sent schuldich, onse Kjinja äare Frind un halpen met dee, daut see goode Frind woaren haben. Noch een aundret Dinkj, waut ekj ieescht haud vejäten to sajen, aus ekj räd von nä, onse Kjinja lieren waut nä es un soo wieda. Daut es noch een wichtjet Dinkj, waut ekj vejäten haud to sajen. Wäl die, wanea du nä sajchst. Soo, mien Frint vetald, see haud to äa Kjint, ooda waut emma see, du to dien Kjint sajchst. Oba see wia somewhere else jewast. Wullen see no Hus foaren, dan sajcht see to äa kjlienet Kjint, äa kjliena Jung, sajcht see, nu saj noch Dankscheen. Okay, wan ekj hab jesajcht, nu saj daut, dan mott hee daut sajen, nich? Aundasch hool ekj nich mien Wuat. Un dis kjliena Jung deed daut nich. Na, waut es nu, du best bie aundre Lied un dien Kjint sajcht nich Dankscheen, waut dan? See haud jesajcht, hee sull. Soo, see fruach de Fru, aus see kaun, wua poat eene Stow nengonen un see een Bad haft, un dan jeit see en eene aundre Stow met äa kjliena Jung, see schauft nich doa. Wan see haft jesajcht, hee sull Dankscheen sajen, nu sull hee daut sajen. Haft see aunjeschauft, kjeem see trigj, dan sajcht see, soo, nu saj Dankscheen. De kjliena Jung deed daut nich. Dan mott see dän noch emol schachten, un ekj weet nich, wuarom, dree Moonat schachten. wudd ekj nich to mien Kjint sajen, nu doo dit. Häw dit opp un droo daut en de garbage. Ooda nu saj dit. Soo doo ekj nich. Dan wudd ekj sajen, west du dit en de garbage droagen? See, wan hee dan nich well, dan bruck ekj wada nuscht doamet doonen, wan ekj am froag. Wan ekj saj, droag dit en de garbage, dan mott ekj secha moaken, daut hee deit. Soo, daut moakt een Unjascheet, woo wie to onse Kjinja räden un wanea. Ekj vesocht mie daut soo auntogonen, daut ekj nich wudd mank häa Menschen miene Kjinja waut väasajen. Wan, dan wudd ekj näakjste Wäakj noch mol een goodet Wuat schaufen. Un ekj wull nich. Soo, daut es wichtich, woo wie to de Kjinja räden. Un wanea wie waut to dee sajen. Waut toom ons waut väabieden met woo de Dinja aungonen, ooda woo de Kjinja jestroft woaren, ooda woo wie motten an strofen. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj hab mie kjeenmol jeschämt met, wan ekj hab jesajcht, daut Kjint saul daut doonen un dee wull nich. Un soo doaderch vesocht ekj doaraun to denkjen, leewa daut nich eens wajch doonen. Un een Dinkj, wua wie hia fast een bät von räden deeden aum Desch, daut aundre Dinkj wia, wan wie wieren wajchjefoaren met de Kjinja. Soo, sea väl Mol oppem Wajch no Hus, dan kjikjten ekj un mien Maun ons toop un säden, okay, nu weet wie, waut wie nu motten schaufen. Dan, wan de Kjinja sikj haben bie aun de Lia oppjestalt, dan weet wie, waut wie nu lieren motten. Väl Mol haben wie ons dan een bät toopjekjikjt, na, dit es waut onse Kjinja doonen, äwa dit jachten dee sikj. Na, dan wist ekj, daut must wie dan nu lieren. Mie jankat nu gaunz kort eemol een bät kjikjen no dree veschiedne Sorten, wan wie daut soo wellen nanen, von Mana un Frues. Un een bät woo dee sikj dan oppstalen un waut dee doonen. Dit helt uk fa de Kjinja. Oba woo ekj dit uk noch doonen well, ekj kaun mien Maun nich, oba woo mott ekj daut sajen, ekj jleich daut nich emma soo aus hee daut deed. Hee jleicht mie sea, mie Kjleeda to kjeepen un Schoo to kjeepen un aules, oba hee wull dee emma utläsen. Un ekj docht eemol soo, waut, es am daut nich goot, wan ekj mie waut utläs, ooda wuarom well hee daut emma utläsen? Bat ekj dit studieed. Un von doa wieda frei ekj mie jiedet Mol, wan hee mie waut kjeepen well un hee daut utläsen deed. Wiels ekj sach, wuarom hee daut deed. Soo, doa es de Kjennich, de Profeet un de Priesta. Dän Kjennich, dän nanen wie Commandman. Daut es dee, waut de Jebeeden deit, dän jie Jebeeden. Jieda een von dise, dee sent no Gott no jemoakt. Gott es dit aula. Un de Mana haben meist aula eent, daut stoakjste, un daut näakjste een bät weinja, un daut dredde veleicht een bät ooda nuscht von daut. Soo, daut ieeschte es Mister Command, dee waut de Jebeeden deit. Gott es dee äwa aules. Hee es dee, waut aule Krauft haft. Un daut näakjste es de Visionary. Un Visionary, dee nanen wie dän Profeet. Daut es dee, waut no aule Dinja kjikjt un dee sitt un soo wieda. Gott es een Visionary. Hee es aulweetend. Hee weet aules. Un wan hee een Plon haft, hee well daut uk utfellen. Un dan dän dredden, Mister Steady, daut es de Priesta. Un Gott es dee, waut äwareen blift. Hee es deselwja jistren, vondoag, fa Eewichkjeit. Hebräa 13, Varsch 8. Hee es ons trua Huagepriesta. Jesus haft dise aula äwareen. Hee haft krakjt de rajchte Balance von dise aule dree. Oba wie Menschen haben nich. Un sea väl Mol es daut aun een Kjint aul von kjlien aun to seenen, een bät waut von, woon von dit dee es. Wie kjennen dee nich endren, oba wie kjennen an lieren bäta woaren aun daut, waut see sent. Soo, wie woaren no de aula aum basten kjikjen. De ieeschta es de Kjennich. Hee es dee, waut doa deit jebeeden un leiden un soo wieda. Soo, dee sent jebuarne Leida. Daut sach ekj aun Jordan von gaunz kjlien aun. Doa mott wie dan lieren, daut see leiden un nich een Boss sent. Wiels daut es de aunjebuaren, een Leida sennen. Soo, dan mott wie lieren, woo kjenn wie an daut dan uk lieren. Un nich an challenging aun äare Autoritäet. Soo aus ekj ieescht aul säd, daut ekj to am säd, "Na, du hast et noch nich wajchjelajcht, dis Trash." Ekj deed am too sea challenging, daut pausst nich aun. Daut wia nich de rajchte Städ fa daut. Un see sent dee, waut doa wellen nu sajen, soo es dit mau daut, nich bloos daut, daut sent dee, waut doa oppaussen. Ekj bruck kjeene, waut saj ekj, bruck kjeene Angst haben. Wua ekj sie, mien Maun, dee woat emma oppaussen. Un mien Sän uk. Daut wia noch mau een kjliena Jung. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba de kjliene Kjinja, wan ekj enne Staut wudd gonen, dan foot ekj emma aun de Haunt, oba dan ekj jinkj aun de Kaunt bie dän Sidewalk, bie dicht aum Wajch. Wan mien Kjint sull mie doa nich opp eemol aum Highway nopp. Daut schauft nich met mien kjlienen Jung. Hee säd, ekj sie de Jung, ekj mott aun de Kaunt gonen, ekj sie de Oppaussa. Von kjlien aun haud hee daut soo. Un soo, ekj weet uk nich, dee pausst opp, ekj kaun mie doa gaunz, ekj sie gaunz jeloten, oba wan ekj met am toop, dan kjemt hee noch ver. Jo, daut es sea scheen. Hee foot mie aun de Haunt, wan wie emma wajchgonen. Un hee pausst fa mie opp. Ekj jleich daut. Wiels ekj weet, wua hee daut deit. Hee pausst opp fa mie. Un soo, dan well ekj am daut loten. Dan well ekj nich, bloos, ekj kaun nich bie to am sajen, aus een kjliena Jung, nä, du best noch too kjlien. Nä, en sien Denkjen wia hee aul groot. Hee wia dee, waut sull fa mie oppaussen. Hee must aun de Kaunt wajchgonen, nich ekj. Soo, wan wie weeten, waut äa Charakta es, dan kjenn wie an doano lieren un uk an de Dinja loten doonen. Dee doonen uk jeweenlich mea aus velangt es, un see sent proud von dee Dinja, waut see doonen. Un daut sent jeweenlich dise, de Kjennich es jeweenlich dan nich dee, waut aul de Oabeit doonen. Daut es dee, waut aulem waut sajen, waut see sellen doonen. Un Jordan wia noch mau veleicht 2 Joa. Dan späld ekj met am met siene kjliene Koatjes. Un dan, wie spälden doa, hee haud je dan jesajcht, wan de Koaten ekj aula kunn un soo wieda. Un dan säd hee soo, nu woascht du dit doonen un dan woascht du daut un dan woascht du daut. Un ekj fruach am, waut west du? Oh, ekj well sajen, waut dee aula sellen doonen. Ekj well oppaussen. Soo, ekj wist aul von kjlien aun, dit es een Leida. Soo, ekj must am lieren, een Leida sennen un nich een Boss. Un daut es een groota Unjascheet. Hee haud eene Tiet, aus hee daut noch nich vestonen kunn, best bie Frind. Un dan säd ekj to am, ekj säd, wuarom hast du nich Frind? Waut jeit aun? Dan sajcht hee, dee sent aula een Boss. Okay, daut wia krakjt aun waut wie schaufen deeden. Soo, ekj must am lieren, daut hee nich Boss wia, oba daut hee leiden wudd. Wiels daut es een Aunjebot, daut well ekj am nich halpen. Dan well ekj am lieren, daut to doonen. Un nich am schämen. Hee sitt daut, waut doa wiet verut es. Un waut ekj ieescht aul säd, krakjt von mien Maun aunchecken fa mie, mie es daut ne Ea, wiels hee es de Kjennich. Un hee weet krakjt, woo hee well han, daut siene Kjennijin saul loten. Hee weet, waut hee jlikjt, waut hee aunhaft, aul daut. Daut es uk okay, wan eena selfst waut kjeept. Oba mie es daut nich soo scheen. Wan hee met mie toop shopping deit, deit mie daut väl scheena, wan ekj weet krakjt, dit jlikjt hee, wan ekj daut aunhab. Un hee kjeeft aun fa siene Kjennijin. Hee weet, waut hee well. Hee well han, dee saul schmock loten, dee saul soo un soo. Un dan kjeeft hee daut aun fa. Un ekj jlikj daut. Wiels ekj weet, wua hee daut deit. Hee deit daut nich, wan am daut nich goot es. Hee deit daut, wan hee weet, waut hee well. Woo siene Kjennijin saul loten. Un soo, fa mie es daut ne Ea. Un dan daut näakjste es de Visionary, de Profeet. Gott es de Visionary, daut sent wie aun dän Heiljen Jeist. Un hee leit ons un hee wiest ons dän rajchten Wajch. Disa es dee, waut sikj veschiedne Dinja denkjt un dan well hee daut fuaz doonen. Boolt hab ekj daut veleicht vejäten, oba nu denkj ekj doaraun. Un soo dan well ekj daut nu fuaz doonen. Dit sent välmol dee, waut doa Dinja aunfangen to buen. Dee komen met waut opp, nu haben see een Stekj buen. Ooda nu haben see een Stekj, ooda nu haben daut. Soo välmol es et soo, dise Menschen sent nich de rikje Menschen. Dit sent dee, waut aul de Ideas haben, oba daut sent nich de rikje. Wiels dee jeit von een Dinkj no daut aundre. Dit sent dee waut experience haben met daut aula. Un soo, veleicht es dien Maun soo, nu wonen wie ons hia, nu opp eemol felt am bie ons doa han. Dan saj ekj, go wajch un trakj die doa han. Wiels am es daut biejefaulen un daut es waut wie nu wellen. Okay? Dan doo wie daut soo. Daut sent de Visionaries, de Profeet. Un ons Jung haud daut uk. Wia een kjlienet Jungkje, dee wia noch nich 1 Joa oolt, dan haud hee mol Jast. Un aum näakjsten Dach kjeemen wie ons trigj, bie onse Jeschwista. Un dan säden see, see hauden opp dän Wajch no Hus, aus see von ons wieren wajchjefoaren, sikj äwajetalt met woo väl veschiedne Dinja ons kjlienet Jungkje jespält haud. Dee wia noch nich 1 Joa oolt. Soo, see hauden sikj daut bloos unja sikj äwajetalt. Un see, ekj haud 32 Dinja jetalt. Ekj docht, see sent nich von dän Hus. Oba see hauden jewatcht, nu deed hee dit, meistens deed hee daut, dan deed hee daut, dan deed hee daut. Deed hee Tiet aul drock un spälen. Un see hauden sikj daut bloos äwajetalt. Un dan docht see, okay, daut meent, daut es een Visionary. Dee deed, steit see dit, dan deed hee daut, dan deed hee daut. Na, dan well ekj am lieren, daut hee nich bloos aules aunfangt, oba daut hee uk waut foadich moakt. Soo von kjlien aun, wan hee dan nu eefach aunjefongen wull, waut aundasch doonen, dan säd ekj, hey, wacht, doo ieescht noch een bät lenja met dit. Noch nich fuaz nu, jo. Nu doo ieescht een bät lenja dit, wiels du hast daut aunjefongen, nu späl ieescht noch mea met dit. Un dan, wan hee dan ieescht foadich haud, okay, dan rieem dit ieescht opp, daut dit foadich es, un dan go wie daut näakjste. Wiels ekj well nich haben, daut wan hee ieescht groot es, wia hee soo 2 Moonat eene Oabeit haben un dan hee mott 2 Moonat ne aundre, ne aundre, ne aundre. Daut es okay, wan wie noch mol veschiedne Oabeiten haben, toom seenen, woo es miene Oabeit. Oba wan du Läwenstiet es daut best, daut es een bät schwierich, dan daut goot to doonen. Un soo, ekj docht, dan well ekj am daut nu bie kjlien lieren. Un nich lieren, waut hee groot es. Soo daut, soo aus ekj am dan met daut vesocht to halpen, daut hee, un dan een aundret Dinkj, dee woaren leicht distracted. Soo ekj räd von siene Oabeit bie Trash rutbrinjen. Sea leicht mäajlich, wan hee dän Lusch rutbrinjt, woat hee goanich to Enj komen, dee fresche Enj. Un hee haft daut lang vejäten. Dee haft doa, dee spält doa met something else. Daut mott selfst uk drock jeworden. Wiels dee denkjt aun soo väl veschiedne, dan felt daut goanich bie, daut dit noch goanich foadich wia. Soo, daut wudd ekj soo denkjen, daut wie ieescht eent foadich moaken, dan no daut näakjste. Dan komen wie bie Mister Steady, bie dän Priesta, daut es krakjt daut Jäajendeel. Dee blift krakjt bie daut eene Dinkj. Opp dän veloot wie ons rein aula. Daut weet wie. Wan hia waut de Däaren kjeen trei sent, daut weet wie fuaz, wie woaren vondoag toom fixen. Un wan de Kron eemol trei es, fält mea Kron, ooda dan go wie ons dän sajen. Ooda fält mea dit, ooda dan go wie ons dän sajen. Daut weet wie aula, waut dee es. Wäm kjenn wie ons sajen, toom daut fixen, nich? Daut es de Steady, waut daut aula en Ordnunk haft. Daut stell, sajcht nich väl, daut es de Oabeit, moakt daut aula foadich, dan haft aula väl. Ons fält daut aula aun dän. De Fru, dee woat mea mol een bät vedrisslich, daut see, daut meiste see kjricht äa Maun nich, see mott dän met aulem sharen. Un jieda eena well dän brucken, fa aul dee Dinja, waut hee dan deit. Daut es wäa dis Mister Steady es. Un Gott es dee, hee es steady. Daut weet wie, wan kjenn wie ons veloten? Hee es de Steen. Un soo daut es disa es. Dee deit nich eent Wajch äwadriewen un nich de aundre Wajch. Daut blift sea äwarein. Dee woat veleicht kjeenmol sea rikj sennen, oba dee haft een Frint. Un wiels de Menschen jlikjen am aula. See jlikjen aula de Dinja, waut hee deit. Un soo wieda. Oba daut aundre Dinkj es, disen es daut een bät schwoa, eene Entscheidunk moaken. Du weetst meist nich mea, saul ekj nu dit? Ooda saul ekj leewa jant? Du weetst bloos waut. Un es daut sea schwoa, eene Entscheidunk moaken. Soo, waut ekj dan doa deed, ekj lieed onse Kjinja von kjlien aun Entscheidungen moaken. Oba ekj funk aun met twee Dinja. Wan een Kjint, wan du nu sajchst, okay, hia es nu een gaunze Closet voll Kjleeda, waut Kjleed west du vondoag aunhaben? Daut es väl too väl. Dee Kjinja, kjlien, jo, daut weet nuscht von. Oba dan twee Kjleeda, west du vondoag dit ooda dit? Dan es et väl leichta. Dan kaun ekj lieren, eene Entscheidunk moaken. Un dan lieed ekj onse Kjinja, okay, du hast nu jesajcht, du west dit, dit es waut du nu aunhast. Dan motten see, nu, bie mie jankat daut aundre. No, du best nich krank, du sitst dit aun, dan woa wie nu dit aunhoolen, because dit es waut du jesajcht hast. Wie motten lieren, bie daut bliewen waut wie entscheiden haben, nich emma han trigj. Wiels daut moakt uk schwoa. Daut moakt et sea schwoa fa de Menschen rom ons, wan wie emma han trigj gonen. Soo, dit es dee, waut doa emma Fräd moaken deit un Fräd hoolen. Nich, dit es nich dee, waut oppkjemt met waut well wie nu buen, oba dit es dee, waut daut buen woat. Jo, de Visionary haft daut jeplont, waut wie doonen, waut hee buen woat. Daut es, wie doonen schaufen un buen. Soo daut es, wie kjennen toop schaufen. Nu woa wie mol kjikjen, waut daut nu es. Waut es dit sent? Soo, opp de ieeschte, dee nanen wie opp Enjlisch een go-to guy. Dit es de Leida. Nu doo wie daut. Dit es waut wie wellen. Dise sent stoakj. Dee kjennen aules doonen. Dee vestonen aules to organisieren. Daut es fein. Daut es väl wieet sennen. Waut see motten uk lieren, wan wie befriet sent, ekj sie een Leida un aules, oba aum Enj es mien Maun de Leida. Soo see motten sikj lieren, woo kaun ekj aus een Leida besied mien Leida sennen un met am toop. Un soo, dee sajen eensjemol, daut schauft een bät schwoa, wan sikj soon Leida, de Kjennich, nu met een Kjennichjung, met soone Staut toop befrieen, un dan sent dee beid Leida. Oba dee weeten nich, wäa de Leida woat sennen, un dan kjemt de aundre. Ekj jleew, wan dee sikj daut lieren kjennen, daut see, woo see daut doonen, dan kjennen dee de Welt omdreien. Soo daut toop. Wie haben een poa Kjinja, waut sikj soo stoakj haben toop befriet. Un see haben sikj daut von Aunfank aun, waut see befriet wieren, haben see doavon jerät. See weeten daut, see sent beid Leida. Soo, see motten sikj lieren, woo woa wie daut doonen, daut wie kjennen mea räden, mea doonen. Un see kjennen sea väl doonen, un et jeit scheen. Soo, daut schauft. Wie motten ons daut lieren, wan wie weeten, waut et es, dan schauft daut. Un dan kjennen wie an lieren, daut see uk leiden doonen un nich bloos bossy sennen aun daut. Wan et jeit scheen, wan wie een Leida kjennen hinjaraun gonen. Un dan daut näakjste, de Prophet, dee, un Enjlisch nanen wie daut Dreamers. Dee kjrieen nu, dee jlikjen sikj Mama äare Kjleeda auntotrakjen, Mama äare Schoo, un eent von onse Mäakjes jinkj Dach äwa em Hus rom met miene Schoo. Jinkj soo scheen, emma haud see miene Schoo aun un Kjleeda un aules. Nich bloos daut, dee haud soone groote Imagination. Ekj haud eene witte Desch, daut wia met soo lees. Dee kunn nich opp dän Desch gonen, dee wia noch too sas oppjebrocht. Dee wia emma opp äa Kopp, daut wia äa Schleier. Dan haud see dan waut Plastik un Bloomen, dan jinkj dee doa en dän Gang. Wie hauden eenen langen Gang, wia de eensje Tiet, waut see en dän Gang jinkj, see rand emma. Oba dan jinkj see gaunz sacht met de Desch hinjaraun, see wia eene Brut. Äa, soo väl eene Brut jewast. Un wie sagen daut soo schmock, oba see dreemd. See dreemd von waut see wull. Soo daut jinkj mie soo scheen, daut seenen, woo daut schaufen deed. Dise, dee doonen sea foaken eene Entscheidunk moaken onen verut plonen. Daut haft nich, okay, nu woa wie dit, ooda nu woa wie jant, ooda waut emma. Soo, see plonen verut. Oba dee doonen uk de kjliene Details plonen. Dit sent dee, waut de groote Events plonen, dee waut Kjasten plonen un aul daut. Wan see sent goot aun daut. See kjennen dreemen verut. Un Imagination haben see. Soo daut schauft väl. Wie motten oppaussen, daut wie nich en dol rannen aun äare Dreem. Ooda, un see wellen, jo, wie sellen nich en dol rannen. See jlikjen, wan see ons vetalen, waut see jedreemt haben un waut see wellen doonen, wan wie uk excited met auntwuaden. Un mie jeit daut scheen, wan ekj sie nich dee, waut de plonen deit, eent von onse Mäakjes well. Oba jo, oba eene besonda, dee, daut es äa Goal. Un mie jeit daut soo scheen, see vetalt mie, oh, nu well ekj dit, nu well ekj daut, nu well ekj dän Party, dan well ekj soo dit, dan well ekj dit, dan well ekj daut, dan well ekj daut. Un ekj low daut bloos aula un see vestonen daut. Un ekj bruck daut dan fa een enjoy the party. Soo, mie jeit daut scheen. Ekj jlikj daut eenfach. Oba uk bie de Junges, wie motten oppaussen, daut wie daut nich dol rannen, waut see haben. Wan see soo väl dreemen un see buen dit un oh, nu woa ekj mau waut dit buen un dan waut jant. Un ekj kaun daut seenen, dit woat bloos kjeenmol schaufen. Oba daut schauft nich, wan ekj dan saj, wieso, daut schauft nich. Leewa met mie aun soo goot aus ekj kaun un un dan leiden en däm Wajch. Wan aundasch, dan stampelt daut aules dol un dan sent daut aula Feddasch, daut see nuscht haben doonen. Un dan de Priesta, daut, en Mejales nant sikj daut een servant. Daut sent de Frädmoaka, dee halpen aul. Dee woaren aul halpen, emma aulawäajen sent, emma reed doafäa. See woaren han, dee motten soo schaftich sennen, dee sellen aules scheen doonen. See denkjen nich aun sikj selfst. Eent von onse Nieces, see wia een kjlienet Mejal, ekj jleew, see wia 3 Joa. Dan wia wie no äa foaren spazieren un daut wia jrod no Oostren, soo see haud eene Lust fa Candy jekjräajen. Un wie wieren doa de gaunze Stow voll Menschen. See jeef jieda eenen von ons een Candy. See neem, see kjikjt nich en äare Lust, see foot bloos nenn un neem eent un jeef see. Dan foot see nenn un jeef see dän näakjsten. Un dan, aus see aula doa wieren, dan stunt see un kjikjt, haft nu jieda eena haft een Candy? Jo, dee haben aula. Okay. Dan foot see noch eemol nenn fa sikj eent. Ieescht mucht see sure, daut jieda eena een Candy haud. Dan foot see nenn, dan wia de Lust ladich. Un dan wia kjeen Candy fa äa. Un kjikjt see soo nenn, un kjikjt een kjlien bät rom. Dan fruach äa Maun: "Woo es dan mient?" Un see säd: "Nä." No, see säd: "Jie kjennen aula een Candy." Un see freid sikj, daut see haud kunt ons aula eent jäwen. See haud kjeent jekjräajen. Oba wie hauden aula eent. Un daut jeef een Freid. Daut jinkj scheen, daut to seenen. See wia dee, waut doa wull aula halpen. Un jieda eena sull schaftich sennen. Soo, wie motten de Kjinja, mott wie lieren, daut see Dinja doonen, waut an scheen jeit. Nich bloos fa aundre, oba daut see fa sikj selfst uk waut doonen. Wan aundasch, dan doonen see bloos waut fa aundre un to gooda Latst feelen see sikj soo, daut halpt nich aun, un dan doonen see nuscht fa sikj selfst. Soo dan mott wie lieren, daut see fa sikj selfst uk waut doonen, daut an daut uk kaun scheen gonen. Wiels daut es wichtich. Nu woa ekj Psalm 8, Varsch 4 un 5 läsen. Wan ekj dän Himmel see, dän diene Finjasch jemoakt haben, un dän Mon un de Stierns, dee du häajestalt hast, waut es een Mensch, daut du aun am denkjst, een Menschenkjint, daut du die daut aunnemst? Hast du mol jekjikjt, woo de Stierns, woo de Himmel sitt? Louis Giglio, hee vetalt mol, hee es een Prädja, un hee vetalt mol von woo daut Jelud, waut de Stierns moaken. Un hee säd, dee haben met, waut emma dee aules haben, oba see kunnen daut hieren, de Jelud, waut de Stierns aula moaken. Un hee säd, dee lowen Gott. Daut sajcht en de Bibel, de Stierns lowen Gott. Un hee säd, dee doonen, wan dee moaken een Jelud. Daut es waut hee jemoakt haft. Un de Himmel es soo sea groot, wie kjennen nich mol, waut see sajcht, nich mol soo kjlien bät von dän gaunzen Himmel seenen, waut Gott jemoakt haft. Un dan, waut sie ekj? Ekj sie soo kjlien, soo een kjlien bät waut. Waut haft daut aun met mie? Soo aus de Psalmist sajcht, waut es de Mensch, dien Kjint, daut du die daut aunnemst? Ekj jleich aun to denkjen, daut es en Psalm 139, wua David sajcht: Gott, du schreefst mien Buak, ea ekj jebuaren wia. Dan schreef Gott aun mien Buak, wan hee jeef waut aun mie. Krakjt, ekj sie soo kjlien, jäajen de Stiernshimmel un daut aules. Un Gott jeef waut aun mie. Hee es mie goot. Hee jleicht mie. Un soo hee well daut Baste un daut Goode doonen, uk fa mie. Ekj docht äwa eene Froag no. Wurscht du tofräd sennen, wan diene Kjinja wudden oppwaussen un dee wudden soon Vehältnis haben met Gott, aus waut du hast? Hast du daut goot? Wiels wie sellen een Väabilt sennen fa onse Kjinja. Soo, es die daut goot, wan de Kjinja bloos krakjt soon Vehältnis haben met Gott, aus waut du hast? Ooda wurscht du jleichen, wan dee noch een jratret hauden? Dee, manche wudden nich sajen, nä, jo. Oba noch een bätret Vehältnis. Soo, waut kaust du dan doonen? Eent es, die noch doa aunstrenjen, doo du wausen. Waus du en dien Vehältnis met Gott. Daut es een Dinkj, waut du kaust doonen. Paulus sajcht, doo daut, waut ekj doo. Un daut es waut wie to onse Kjinja wellen sajen. Wie sajen daut to onse Kjinja. Wan see sikj befrieen, wie sajen, kjikj no onse Ehe. Doo daut soo. Daut jie eene scheene Ehe haben, daut junt daut scheen jeit. Ons jeit daut scheen, junt saul daut noch scheena gonen. Soo, lieet von ons. Wie wellen junt lieren. Daut meent nich, daut wie nich Fäla moaken. Wan wie doonen. Ekj moak mol Fäla. Un meist sie ekj fäl. Oba Gott leeft mie dan noch. Un daut es waut ekj well haben, daut de Kjinja daut sellen seenen. Wie sent väl mol gaunz schwak, wie haben nich Krauft. Paulus, hee sajcht en 2. Korinta 12, Varsch 10, hee sajcht, wan ekj nich Krauft hab, dan es Gott miene Krauft. Soo, ekj weet daut, waut emma ekj fa een Mess sie, ekj bruck nich sajen, moak mie kjennen nich mea. Gott woat mie Krauft sennen. Un ekj kaun doano to de Kjinja sajen, kjikj waut ekj dan un dee uk sent. Un wan ekj es nich kaun, dan sent Gott fa mie. Un daut es waut wie wellen. Wie wellen onse Kjinja lieren, daut see kjennen ons hinjaraun gonen. Daut doonen, waut wie doonen. Wie wellen Gott met een Poat moaken von ons Läwen, von ons jiedadachschet Läwen. Soo miene Froag aun die es, woo es dien Vehältnis met Gott? Un woo deist du met am toop sennen? Like, waut es dien Jebädsläwen? Ooda woo deist du de Bibel läsen? Deist du schriewen? Deist du bloos läsen? Ooda frajchst du Gott no waut un du kjeena Auntwuat? Like, waut deist du? Ekj weet daut, fa mie es daut väl mol nich leicht jewast. Besonda wan ekj kjliene Kjinja haud. Un dee sent tiedich opp un gonen eensmol noch lot schlopen. Un wanea saul ekj noch mol doonen, fa mie selfst Tiet haben? Ekj sie bloos Mama. Een Dinkj waut ekj deed, un aus ekj Babys haud, dan deed ekj, jeweenlich haud ekj tiedich zemorjes, wua ekj de Malkj jeef, daut wia miene Jebädstiet. Wan daut wia tiedich zemorjes, dan wia et noch meist diesta veleicht. Ekj wull uk han, dee sullen noch een bät lenja schlopen. Soo daut wie aula stell, de aundre schleepen aula. Un dan kunn ekj bäden. Ekj haud kjeen Phone, nuscht, ekj durf nuscht han. Bloos miene Tiet met Gott. Daut jleich ekj sea. Daut wia fa dän Deel, wua mie daut schod, aus miene Kjinja ieescht nich mea en de Nurse ooda de Bubbel deeden, wiels dan haud ekj miene Jebädstiet nich doa. Ekj jleich de Jebädstiet sea. Soo daut wia fa mie een Goodet, waut ekj sea jleich un uk deed. Soo waut es et fa die? Wua hast du eene Minut ooda een poa Minuten toom de Bibel läsen? Waut ekj sea jleich es de YouVersion app. Un ekj hab mie daut soo enjestalt, daut dän Verse of the Day, de Varsch fa dän Dach, dän kjrie ekj tiedich zemorjes. Soo, wan ekj no mien Phone kjikj, ekj hab mie daut aul aunjemoakt. Ekj hab nu aul, waut saj ekj, veleicht 7 Joa, wua ekj aule Dach läs ekj dän ieeschten Varsch. Un irjentwan, wan ekj daut aun, daut ekj wajch mea, waut dee sajen, aunstrenjen, es daut daut aul von selfst. Oba ekj jleich daut, un väle Doag, es daut de eensje Varsch, waut ekj dän Dach jeläst hab, wan ekj kjrie nich mea jeläst. Oba ekj hab daut een Varsch jeläst. Ekj hab dän en veschiedne Äwasatungen jeläst. Ekj hab mie doa vetieft en dän eenen Varsch. Ekj denkj doaräwa, mie felt dee derch dän Dach bie. Veschiedne Dinja. Dan feel ekj soo, ekj hab uk een bät Tiet met Gott. Un daut Jebädsläwen, daut es, fa mie, mie es daut sea, sea scheen. Wan ekj kaun mie Tiet nämen un nich eemol no de Klock kjikjen un bloos mol schriewen. Miene Jebäda oppschriewen, Gott schriewen waut ekj denkj, ooda bloos sitten un horchen, horchen no siene Musikj, ooda no Musikj, Worship Music, un no Gott, waut hee to mie sajen deit derch daut. Fa mie es daut soo fresche Loft. Wan ekj daut hab kunt doonen, daut es bloos fresche Loft, waut ekj doa hab jekjräajen. Oba daut doo ekj nich aule Dach. Un ekj sie een, waut ekj kaun dän Dach äwa met Gott räden. Aule Dach kaun ekj met am räden. Aus de Kjinja kjlien wieren, dan stunt ekj biem Fensta, ekj stunt biem Fensta un kjikjt, woo dee spälen, un ekj dank am bloos fa de Kjinja un fa daut scheene Läwen, waut ekj haud. Ekj hab väl mol jesajcht, ekj späl emma Poppen, aus ekj kjlien wia, sea väl. Sea, sea väl späld ekj Poppen. Mien Droom wia Mama sennen. Oba ekj hab mie nich kunt soon goodet Läwen utdenkjen aus waut ekj hab. Mien Droom von Mama sennen un aules, dee rieekjt nich waut doa, waut nu mien Läwen werkjlich es. Ekj hab een soo scheenet Läwen. Un oba ekj weet, daut haft Gott mie jeschonken. Un ekj well met am toop sennen, ekj well met am räden. Ekj denkj väl mol aun Jordan, wia veleicht 5 Joa ooda 6, dan fua ekj, hee, wie fuaren met Napoleon. Hee haud een soccer tournament, sien Team. Soo hee wull spälen. Un hee späld, hee rand, un dan wia sien Turn aufjerant, un soo hee dan doa rut. Un dee kjeem nich gaunz bat ut dän Hock rut. Dan foll hee dol, leet, un hee jroots, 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 de Sied lenjd. Un dan foll hee bat aun de Licht. Un hee deed tus mie, un soo, ekj wia nich fuaz oppjeräacht. Oba de oole Maun es weird, un ekj funk aun to kjikjen, woo kaun ekj doa han? Oba daut wia nich mol mien ieeschte Jedanke. Mien ieeschte Jedanke wia: Gott, sie du met am. Wan ekj wist, daut ekj kunn hia nich stonen. Waut wudd ekj doa doonen kjennen? Oba ekj haud soone noe Jemeenschoft met Gott. Ekj docht soo: Go du, go du aul verop, du best ea aus ekj. Go du aul verop. Un soo, de Paramedics, dee hauden, dee kjemmaden sikj dan om am, see kjeemen aunjerant met am to, dee haustich enlajen, hee haud een heat stroke jekjräajen, soo see musten am haustich enlajen. Un äwa däm haud ekj mie wajch uk utjefungen, daut ekj daut doa wia. Oba ekj wia nich oppjeräacht. Wan ekj haud aul Gott verop jeschekjt, dee wudd aul doa sennen. Dee noe Jemeenschoft, daut es soo sea väl wieet, wan wie dee haben. Un wan wie kjennen ons Tiet nämen un sitten un bäden, daut es wundavoll. Oba wan wie nich emma de Tiet haben, dan woa wie derch dän Dach, dän Dach äwa kjenn wie to am räden. Jieda Dinkj, wie kjennen dän Dach äwa aun dit sajen, aun jant sajen, äwa dit denkjen. De Frues, dee sent soo jemoakt, daut dee onjefäa 20.000 jieda Dach sajen, nich? Un ons Maun es nich emma tus un de Kjinja räden selfst, soo twee woa wie daut aula sajen. Gott es reed to moakjen. Vetal, vetal dän Dach äwa. Hee hieet. Hee es reed, hee well horchen. Un hee hieet uk. Mana, dee brucken mau 7000. Soo, dee kjrieen daut meist derch de Oabeit aul foadich, dus en Hus komen, dan haben dee, sent dee aul wada. Oba wie haben doa noch een Deel, un dan woaren de Mana uk noch mea, wan dee dan noch sellen Owent äwa horchen. Oba Gott woat nich mea, dee horcht dän Dach äwa. Un wie kjennen gaunz dän Dach äwa to am räden. Hee es doa reed fa ons. Krakjt dan, woo drock wie sent, wie kjennen aun am denkjen un to am räden. Abraham, dee haud een fausta Gloowen. Un Gott vespruak Abraham waut un hee hilt uk sien Vespräakjen. Daut dieed lang, waut daut passieed, oba daut passieed. Hee hilt sien Vespräakjen. Hee deed krakjt daut, waut hee jesajcht haud, waut hee wudd doonen. Un soo, wie kjennen ons opp veloten, daut Gott woat daut doonen, waut hee sajcht, waut hee woat doonen. Wiels daut es wäa Gott es, daut hee dee Dinja deit. Eenjemol dan sitt ons soo, daut dee, ons Wajch, daut leit nich no de rajchte Städ, ooda wie komen nich no de rajchte Städ, wua wie han wellen, daut feelt sikj nich rajcht. Wie kjennen dan noch ons opp Gott veloten, wie kjennen no am gonen un am froagen, un dan rät hee to ons un hee auntwuat ons. Abraham, dee haud siene Hopninj gaunz opp Gott jesat. Un dan haud hee de Freid aun Gott. Soo, wan wie bäden, dan well wie uk aun Vetruen bäden un wie wellen Gott vetruen. Nich bloos aun Vetruen bäden, oba wie wellen am vetruen. Dee Menschen, waut Gott vetruen, dee komen no am, uk wan see en Angst sent ooda Fäla jemoakt haben, waut emma, oba doano komen see no Gott krakjt soo goot aus eene Dankboakjeit, dan doonen see uk. Un wie kjennen no de Auntwuat horchen. Gott jeft ons siene Auntwuaten. Välmol jleew wie veleicht, hee deit nich auntwuaten, oba waut ekj jeseenen hab, eenjemol denkj ekj soo, jo, ekj hab jefroacht, oba Gott haft nich jeauntwuat. Ekj jleew, waut doa välmol passieet, Gott haft nich krakjt soo jeauntwuat, aus ekj froagen deed, oba hee haft jeauntwuat. Opp sienen Wajch. Välmol. Un ekj see daut aun miene Kjinja. Dee froagen om Dinja, dee jleewen, dit well ekj, un krakjt soo es dit. Un ekj oba aus Mame see daut een bät aundasch, un jleich daut aundasch doonen. Un see jleewen daut oba nich gaunz waut. Un dan jleewen see, ekj kaun an nuscht jäwen. Ekj deed, oba nich krakjt daut, waut see fruach. Ekj deed daut, waut ekj jleewd, waut daut baste wia. Un daut es Gott daut mea mol deed. Hee well ons säajnen. Soo, veleicht hab wie Gott jefroacht, daut hee woat wäm en ons Läwen nenbrinjen, wäm wie kjennen säajnen. Oba hast du jefroacht, daut Gott die woat opp eene Städ nenbrinjen, wua du opp eene niee Städ best, wua daut nich gaunz soo maklich es, wua daut nich gaunz soo scheen es? Wan wie wellen wausen, dan mott wie wellich sennen toom rutstappen. Wan wie wellen doa bliewen, wua daut maklich es, dan woa wie nich wausen. Doa, wua daut maklich es, doa bliew wie krakjt soo. Doa kom wie nich wieda. Soo, wie wellen wausen en daut. Soo, waut kjenn wie Kjinja lieren bäden? Ver de Mokit. Nich bloos een utwendjet Jebäd sajen, oba uk werkjlich to Gott vetalen. Utwendjet Jebäd es uk fein, oba daut es uk fein, wan wie to Gott vetalen. Soo, oba met de Kjinja bäden. Väl mol waut wie doonen, wie sajen, wie bäden met onse Kjinja, un dan, fa waut wurscht du wellen bäden? Fa waut jleefst du, sull wie bäden? Ooda met dän Zwakj. Daut see ons dan wudden sajen, aun waut see denkjen deeden. Un mie wia daut interessaunt, väl mol, aun waut de Kjinja denkjen deeden. Noch een Dinkj, wia, wan ekj hieed von eene Ambulance, dan säd ekj, daut fa dee bäden. Dee fält daut aun de Bäd, dee woat doa bennen sennen. Soo, dan kunnen wie onse Kjinja dän Zwakj lieren. Wie kunnen an lieren von kjlien aun, fa Famielje un Frind bäden, fa dee, waut doa krank sent, fa eent von äare Pets, waut doa wajch es, ooda krank es, ooda waut emma. Wie haben fa sea väl Miezen jebät. Un Schoolkjinja, fa meist irjentwaut hab wie jebät. Wiels wie kjennen, un Gott hieet daut. Gott hieet daut, wan wie bäden doonen, un waut Miezen sent trigjjekomen un aundre nich. Wan dee wajch wieren. Un interessaunte Dinja, wie haben dan noch mol hia, okay, de Mietz, dee kaun sea fein hieren. Sea schnell. Wie hauden eene Mietz, un dee wia dan eemol wada bloos wajch, un wie haben soo jebät un jebät un jebät. Okay, aum näakjsten Dach, dan kjeem dee wada, dan wia dee dan trigj. Oba dan uk, un Mietzen kjennen sea, sea fein hieren. Soo, dee wia dan, wie wieren wajchjefoaren fa een poa Doag, nu wia onse Mietz wajch. Un dan es wie no Hus jekomen, wia onse Mejal un Mietz, soo see jinkj rut un roopt un roopt. Un dan wia wie jelopen, jinkj wie schlopen, wiels wie wisten, wie aula daut schauft, näakjsten Dach wia dee doa. Dee wia soo sea wiet auf, dee wia daut dän Dach äwa waut tus kjeem, oba dee wia hia. Soo, daut wia mie interessaunt, daut dee soo fein hieren kunnen. Oba ekj jleew doch, wie bäden. Wie haben soo jebät. Fa Kjlien, fa aules. De Kjinja lieet daut, noch mol auntwuat Gott, noch mol nich. Dan kjennen see dän Zwakj uk lieren. Un wie kjennen eense Tiet bäden. Wie brucken nich luren, bat daut Tiet es toom schlopen gonen. Wie kjennen fuaz äwa Dach, wan eena von äare Frind daut schlajcht haft, dan kjennen wie krakjt bäden fa äa Frint. Wie brucken nich luren, bat daut ieescht soo es. Ooda Jeschwista, eena fa dän aundren. Fa dee bäden. Ieeschte Tessalonicha, doa sajcht daut, siet en aule Loagen dankboa, wiels Gott velangt daut. Soo nich fa de Loag, oba en de Loag. Daut es een gaunza Unjascheet. Ekj bruck nich onbedinjt dankboa sennen, ekj hab mien Been jebroaken. Daut es nich toom dankboa sennen. Oba wan ekj mien Been jebroaken hab, kaun ekj dankboa sennen. En de Loag. Nich fa de Loag, oba en de Loag. Soo, wan wie onse Kjinja daut lieren, daut wie kjennen daut doonen. Moses sajcht, daut wie sellen räden, onse Kjinja lieren to aule Tiet. Wan wie foaren, wan wie setten, waut emma wie doonen. Un daut es de Tiet, wua wie kjennen to onse Kjinja räden un an lieren. Mea un mea Dinja kjenn wie an lieren. Wan wie Dinja metdeelen, wan de Wunda passieet sent. Wie bäden fa de Mietz un dee kjemt trigj. Dan woa wie Gott danken doafäa. Wan wie uk metdeelen, waut doa passieet es. Wan wie onse Famielje dee huachhäwen, de scheene Dinja. Kjinja jlikjen to hieren, waut see sent, waut see jedonen haben, aus see kjlien wieren, ooda waut emma. Bie ons es daut een Waunt voll Bilda von am. Von kjlien bat groot, aule veschiedne Bilda. Soo, jieda Joa, väl von sent deeselwje Bilda, oba see weeten, vondoag celebrate wie dit Kjint. Un äa jeit daut scheen. See feelen sikj väl wieet, dän Wajch. Veschiedne Jeschichten vetalen. Un wan wie nu foaren, wada met onse Kjinja räden, ooda uk tus, oba nich bloos froagen, jinkj die daut vondoag scheen? Nä, leewa sajen, waut jinkj die vondoag scheen? See, dan motten see ons mea sajen, aus bloos sajen, jo. Dan motten see noch een bät denkjen, na, waut wia daut, waut mie scheen jinkj? Daut jinkj scheen vondoag, oba waut jinkj mie scheen? Dan kjennen see noch een bät wieda waut sajen. Dan lia wie an uk vetalen un wieda doaräwa denkjen. Un soo es et uk. Un ekj well junt bloos denkjen hoolen, daut Gott jeft ons Fräd. Jesus jeft ons Fräd. Soo väl noda wie bie Jesus sent, soo väl mea Fräd hab wie. Ekj saj ons nu, daut see met soo wie kjennen mäten, woo wie aus Wieet von Jesus ooda woo dicht bie sent, dan woo mien Fräd es. Wan ekj een kjlien bät Fräd hab, dan weet ekj, ekj sie noch nich aufjegonen. Ekj saul mienen Wajch trigjfinjen no am. Un hee mucht, hee jeit goot wajch. Hee mucht noch. Soo, dan kjenn wie seenen, woo dicht wie sent. Je dichta bie wie sent, je mea Fräd hab wie. Un Kjinja sent een Säajen. Psalm 127, Varsch 3, daut sajcht, Kjinja sent een Säajen vom Harn. Kjinja sent een Jeschenkj von am. Lea, see haud äa sasta Sän to Welt jebrocht un säd see, Gott haft mie een Jeschenkj jejäft. Soo, Kjinja sent een Jeschenkj. Un en dee veschiedne Wäaj sent see een Jeschenkj fa ons. Un daut meent nich, daut et aule Dach scheen jeit. Ekj weet, ver wie Babys hauden, dan docht see, oh na jo, daut Baby woat soo schmackloos, un ekj woa dee mau schmock kjamen, un dee woat fein schlopen, dee woat fein äten, dee woat fein fat sennen, aul dee Dinja. Ekj hab uk nich äwajehoolt, na, ekj docht, wan dee woat, dan woat dee Maun jäwen. Oba ekj hab mie uk äwajehoolt, daut dee weens noch mol waut roaren kjrieen, dan wan ekj dee waut haben jeef, dee woat dan noch roaren. Aule soo veschiedne Dinja. Un dan denkj ekj bloos aun de goode Dinja, nich? Doa sent uk noch Dinja, waut nich soo goot sent. Un wie wellen aun de goode Dinja denkjen, wiels dee sent doa. Oba soo aus ekj aul ea säd, wie wellen ons freien jieda Dach fa de Kjinja, wiels dee sent een Säajen. Ekj hab een Deel Tieden jehaut, wua mie daut nich soo scheen jinkj. Un oba onse Kjinja sent soon groota Säajen jewast, uk to ons, to mie. En veschiedne Wäaj. Oba een Dinkj, wua ekj jieda Mol aun denkjen doo, wua daut fa mie noch besonda es, uk een Säajen jewast es, un wäa ekj sie jeworden, doaderch daut ekj Kjinja haud. Ekj sie eene aundre Persoon jeworden, doaderch daut ekj Kjinja haud. De Kjinja doonen veschiedne fa ons. Dee jäwen ons een Wieet. Un ekj sie eene Persoon, waut doa nich leicht aun dän Nomen gonen met de vetalen. Aus wie een Baby hauden, dan jinkj ekj väl leichta no wäm un vetald met däm. Ekj wia bloos väl growa. Ekj haud een Wieet jefungen. Met soo waut wia daut. Daut deed veschiednet fa mie. Daut moakt de Mames brow. Jakobus un Johanes äare Mame kjanden Jesus en Matäus 20. Un see jeft, daut een Jung kaun aun de rajchte Sied sitten, eena aun de linkje bie die. See frajcht fa äare Junges, see es brow, see frajcht nu waut fa äare Kjinja. Un ekj sie nich de browste Persoon, un oba wan ekj bie de Kjinja kjeem, dan doo ekj eent waut. Aus onse elste Dochta sikj wull befrieen, dan säd see, aus see aunfunk Kjast to plonen, säd see: "Hey Mom, ekj hab eene goode Idee." Okay, nu sie ekj nieschierich. See säd: "Well, bloos wie Girls, well wie no El Paso foaren." Un ekj wia noch kjeenmol no El Paso jefoaren. Mie jankad daut, mie jinkj daut foaren nich soo scheen. Nu säd see: "Well wie bloos no El Paso foaren, sowieso." See freid sikj aul soo doatoo. Un dan docht ekj, okay, daut deed ekj nu. Un ekj stemd uk daut met bie, woo scheen daut wudd gonen un soo wieda. Dan hab ekj met mie selfst jeschauft. Okay, see well no El Paso foaren, ekj weet, ekj kaun daut, ekj well nich, oba ekj kaun. Soo, ekj säd jo, un ekj funk aun to plonen. Woo wie daut wudden, wanea wie wudden foaren un aul daut. Un soo aus ekj aul ea säd, mien Maun, dee kjant mie, soo hee weet aul krakjt, woo ekj sie, aus ekj, daut ekj mie nich soo sea äwanämen sie. Ekj mott krakjt weeten, waut daut aula es. Un Un dan fruach hee mie, soo, waut feelst du von El Paso Fort? Daut wia uk gaunz goot, soo aus wie planen deeden un aules. Hee säd, feelst du secha? Feelst du confident? Jo. Ekj säd, ekj jo. Oba ekj weet nich, oba daut säd ekj aundasch. Wiels dit haud ekj nich jedocht, dit woa ekj fa miene Dochta doonen. See fruach mie, ekj kaun daut doonen. Ekj säd, Mama, soo kaun ekj doonen. Un ekj deed. Ekj säd bloos to miene Mama, jo, ekj sie confident, wiels ekj wist, woo et soo foaren un aules. Dus, mie jankad bloos nuscht. Oba ekj deed daut, wie hauden een wundascheena Trip. Un ekj sie nu dän Omaha no El Paso jefoaren. Daut wia nich soone groote Sach. Bloos fa mie wia daut eene sea groote Sach. Dan jrods, wiels ekj haud daut noch nich ea jedonen. Oba mien Kjint wull daut. Un ekj kunn daut doonen. Daut jeef mie de confidence. Soo, fa mie wia daut een, es daut een Säajen, Kjinja haben, wan ekj well mie mea Dinja to doonen. Aul ea mol hab ekj Dinja jedonen, waut ekj aundasch nich wudd jedonen haben. Oba fa miene Kjinja, dan wia daut jewellich. Un ekj lot daut uk nich mol aunwoaren, daut mie daut schwierich schient. Daut woa ekj nich sajen. Daut woa ekj nich sajen, daut mie daut schwierich schient. Daut es soo fein. Soo, mie haft daut dän Wajch sea jeholpen. Noch eent, waut mie haft jeholpen, es verut denkjen un dolla reed moaken. Soo, waut mien Plon wia, onse Kjinja von kjlien aun lieren, een Adult sennen. Woo see sullen sennen, wan see groot wieren. Daut see uk daut wudden lieren. Wie späelden Poppen, ekj späld Poppen met an toop. Ekj jinkj spazieren, see kjeemen no mie spazieren, jinkj bie an äten. Soo veschiedne Dinja, daut see lieeden, ne Mama sennen, ne Husfru sennen un soone Dinja. Ekj späld met an toop, toom an to lieren. Un daut wia waut ekj wull. Un ekj weet daut, aus onse elste Dochta sikj wull befrieen, dan haud ekj jedocht, okay, waut fält dee nu noch to lieren? Un dee wull sikj befrieen. Un ekj wist daut, wan dee sikj befriet haud, dan es daut Lieren es dan derch. Von doa wieda kaun ekj Rot jäwen, wan see waut froagen, oba daut es et. Lieren kaun ekj von doa wieda nich, daut es derch, daut es derch. Soo, waut ekj doa aul jelieet haud, daut mott ekj ver dee sikj befriet haud. Un dan jleew ekj, waut fält dee noch to lieren? Un mie foll bloos soo hastich waut bie. Un mie freid daut, wiels daut säd mie soo väl, ekj haud von kjlien aun dän Aunfank reed to moaken, toom befrieen. Nich jeluat, daut nu wull dee sikj befrieen, dan dee schon aules lieren. No, von kjlien aun, even bloos met däm Spälen un soo veschiedne Dinja. Oba met daut haud ekj dee reed jemoakt. Ekj haud äa jelieet, woo see must dän Maun behaundlen un veschiedne Dinja. Soo, daut es waut wie wellen. Onse Kjinja lieren, wan dee oppwaussen. Un dee reed moaken, fa wan see ieescht groot sent. Un Gott jeft ons de Kjinja, wan hee weet, daut wie kjennen daut. Nich bloos wie kjennen daut, oba daut es een Säajen fa ons. Gott jeft ons aules, waut ons fält, enne Bibel. Doa hab wie aules benn, waut ons fälen deit, toom onse Kjinja opptrakjen, un hee es dee, waut ons dee jeft. Un väle Wäaj hab ekj jewossen aun mie, daut woa ekj hia derch dän Dach jehieet haben, veschiedne Dinja, waut ekj jelieet hab. Oba daut hab ekj jelieet, wan ekj Kjinja haud. Gott haud mie jesäajent. Soo fa mie es daut een groota Säajen jewast. Un ekj wudd jleichen, wan jie daut uk soo sagen, de Kjinja sent een Säajen. Nich bloos daut daut es scheen, oba daut es een Säajen. Een Säajen es väl mea aus bloos een scheenet Dinkj. Een Säajen es uk daut daut waut Goodet es, uk wan wie daut dan nich feelen, oba daut es dan noch waut Goodet. Soo, ekj wudd jleichen fa junt aula een Säajen mettojäwen. Un wie sent nich eene sea groote Grupp. Soo,